cael lot o rieni yn dweud bod fi wedi newid cyfnod mamolaeth nhw. Ac fel rhywun sy'n rhedeg busnes, mae o'n neis gwybod bod chdi'n gwneud gwahaniaeth. Mae Babis dal yn cynnig sesiynau telyno babi sydd yn cynnwys dim mwy na 10 rhiant yn un sesiwn. Maen nhw'n grwpiau lle mae rhiant yn gallu dod neu gofalwr yn dod efo'r babi ac yn dysgu telyno babi am gyfnod y 5 wythnos. Dwi hefyd wedi datblygu i wneud sesiynau chwarae, a mae'r sesiynau chwarae yn sesiynau chwarae a sensory reit hwyliog ond chwarae rhydd, sy'n golygu dos na ddim strwythur pendant i'r sesiwn. Mae o yn mwy hyblyg i be mae'r rhiant neu y gofalwr yn teimlo'n gyfforddus i wneud efo'i babis a beth sy'n siwtio nhw, rili. Nes i hyfforddi mewn telyno babi 7 mlynedd yn ôl, tra ni'n gweithio fel gweithwyr cefnogi teulu yn y Ffestiniog. Tra yn wneud y swydd yna, nes i wneud grwpiau ag sesiynau 1 i 1 tra'n cefnogi teuluoedd ac o'n i wrth y modd efo fo. Mi ges i deio adag Covid ac doedd yna ddim grwpiau yn rhedag tan oedd o bron yn flwydd a o'n i'n gweld gwagle mawr yn cyfnod mamolaeth fi oherwydd yr diffyg grwpiau. Pam nes i gael yn ail mhlentyn wedyn, 2 flynedd wedyn, nes i deimlo yr un gwagle o ran sesiynau yn yn ardal i, yn benodol yn Arfor. A nes i jyst meddwl, wel, os dwi wedi hyfforddi'n barod, pam ddim trio fo. A nes i feddwl, dwi rili am gymryd y cyfle i wneud beth dwi wedi bod eisiau wneud y 7 mlynedd ar ôl i fi gael yn hyfforddi, sef setio fyny busnes telyno babi. Nes i gael yn ysbrydoli rili grw gwylio busnesau eraill di llwyddo drwy Llwyddo'n Lleol a meddwl, wel, pam ddim fi, pam ddim trio. Sam drwg yn trio, gweld os wneith o weithio. Oedd o reit eang o ran y gwybodaeth oedd yn cael ei rannu. Mwy na dim, dwi'n meddwl, oherwydd bod bob busnes yn rhan o'n efo mor wahanol. Mae o'n rhoi y cyfle i chdi ddysgu amdan yr ochr ariannol, ond hefyd yr ochr marchnata, y brandio. A rili oedd nhw'n bethau do'n i'n di meddwl amdan cynt. A dwi jyst yn teimlo bod y cymuned reit bwysig i fod yn rhan o'n efo. Dwi dal yn teimlo'n rhan o Llwyddo'n Lleol wan. Dwi'n meddwl bod iaith Gymraeg yn reit bwysig i fi tra dwi'n rhedeg y busnes. Dwi'n meddwl bod rhieni'n y gofalwyr ella ddim yn siarad Cymraeg adra. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i babis sydd yn cael eu magu yn yr ardal i glywed y iaith. Lle dwi jyst yn trio tynnu dipyn o'r Gymraeg drwy'r sesiynau mod i weithiau yn gorfod gwneud sesiwn yn ddwyieithog oherwydd anghenion gwahanol yn y grŵp. Dwi'n gobeithio yn y dyfodol i ehangu ar y sesiynau chwarae i fod yn sesiynau chwarae i babis ac i toddlers. Mynd yn ôl i cyfnod mamolaeth fi efo Ella, yr ail blentyn, nes i ddim gedru mynd i lot o grŵps efo 2 o blant, achos oedd yn jyst yn amhosib. Dwi ddim yn meddwl fysa babis dal wedi gallu dechrau heb Llwyddo'n Lleol. Oedd cymryd y risg ariannol i ddechrau busnes ddim yn rhywbeth fyswn i wedi gallu gwneud heb help Llwyddo'n Lleol. Ac i sbio nôl, mae gen i fi balans rili neis, gwaith ag adra. Fyswn i ddim wedi setio fyny. Mae fatha, pam dwi'n meddwl yn deep amdano fo, mae wedi bod yn bwysig, so.